Oyo kuligie kero kyobo governor kurwase county ya Kisii Chris Obure ni gatebire bono baguchikobwatirana na Charles Onyancha ase kero oyo kuligie kero kyobo senator na komoko bokorairo Odinga igobakwa na ya maiga yokomera na amenyi kurwa ase enseme yo muri kito mirded mumanye na roboti urwa senchira yobo ikiranu Emetienyi mekeigo etigarite motu yobochori bori bosio bono nigo siasa chiabetire inse imeyense ya Kenya abo ase orogongo rwa gusiro taratigwa magega imeye county ya Kisii ekeminano egetindi ase kerogo kyobo governor nigo kigendrete kororekana abo ase oyo kabeire omobunge obobasi boigo ole omokonyi bo mawaziri bo bosombi amono bwagachi Chris Obure aumerana nabamenyi kurwa ase ewodi ya Nyacheki imeye constituency ya bobasi eliokoraria eganga yaye abo ase aine kiako mwa Raila Odinga amagoro ase obo president na boigo kubwaterana na Charles Onyancha kurwa bonchali oyo okoboria ekerogo kyobo senator imeye county ya Kisii wikabona ningisa negete emiruri yo tisiko yikirania ebera tokonye wikira abangi chisemo aho sichiwoti chitu che county uyo batari tutokore mirumune n'umusike Charles Onyancha ni mmanyitu yimo n'umuntu manyite kuyemo n'umuntu nyibendete ni manyite n'umuntu umanyite kokora imirimo n'umuntu umwegenwa nabondo chine n'utranyara okore n'utraro siti mwigia amuno Onyancha n'abandi so gukora imirimo yonte gatema nga tugwanande n'umusiko Onyancha tobe amaso kuri kikurekiga kurigia chikurase kirugu ky'ubugabana na Charles Onyancha nere yararigi kirugu cy'ubuseneta twensi ya muntu itabete nga injira tukogenda ni injira ya Azimio injira ya Azimio aso kubwatisia umusike Raila Odinga kana nere uri candidate yito asikirugu cy'upresident abamenyi abobe ward ya Nyacheki nigo baine kiago chokomoa obure ekura yabo ase ekero kyobo governor imeye county ya Kisii ase bateba egasia yengia akorete engakiarengo mobunge bono nachieko yegendereria eliokobakonya igotwa etiri kauria yemo bune ababasi twanjiro Christopher Mogere obure abo mugabano ito Christopher obure Mogere gochikote namonere nende asa mayari atokoreire aso bwamo igotwa jire kumoendo cia umogaba do ito tiga tumoro kumogaba nege ko gara naisaine nere Christopher Mogere obure aso bwamo twajire twamoithirie to experience to arlo mo shika Christopher Mogere obure naisaine ora gambe county ya Kisii Inko reporteria egetaseni Kandizi TV elietaliane Mildred Mumanyi.